Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 13 tarík February 2025. Aijjar hóboror surhí. Filipainor hókumotor modot Rohingya refugee. Turkir sáñt Rohingyare gura fuaindóre kéladúlat elómot torki goríbor. Mongdo cóoror Mog bagir toiyari landmine sáf goríbor. Malaysiar aros Bormar cánti boniyaibor kucíc. Israelor hókumotor húciyari, Hamasore hámla goríbor kucíc. Bormar militarir toiyari siyasir torof mamalare hól goríbor aros. Aikkafo cóoror Rohingyar perecani Mog Bormar lorair mukabela. Filipinor president Mister Marcosor hókumotor noiya ambassador Bangladecót foóñiccé de Missus Nina de Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Jasim loiyóna mocora goijjé de íbar modé Myanmaror mabalatte héndilla Arkan State-or Rohingyar mabalare Filipinor hókumotor torfóttun muúmikká miliyóna hól gorí modot gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtina Filipinor noiya ambassadoror torfóttun Rohingyar uore zorurot lagedde héndilla samanin dibolla de Bormar mabalare ASEAN loi miliyóna muúmikká hól gorí zaibolla buli Bangladecóre yó modot gorí zaibor asé buli yó noiya ambassadoror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina Bangladecór bútore sóiyi democracy torof boni aibólla yó sáñt di zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de ministry report. Turkey President Erdoganor hókumotor daittor hóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore asé de Rohingya refugee gura fuainde youth ókkolore kéladúlat de elómor modé modot gorí aiyé de zibá dai TIKA, Turkish Cooperation Coordination Agency-r zimmadar de zibá Refugee Relief Repatriation Commission-or zimmadar Mister Rahman loiyóna mocora goijjé de íbar modé ar TIKA loiyóna muúmikká Rohingya ókkolor gura fuaindóre elómot de zorurot lagedde héndilla saman ókkol, sis ókkol Rohingyare diyóna elómot torki goríbolla de kéladúlar modé cántir torof gorí Rohingyare duniyar muúntu matá di tulí zaibolla buli TIKA-r torfóttun modot gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor refugee zimmadar loiyóna mocora goijjé de híyanor fúañtina Turkiye hámica Rohingyare modot gorí zaibolla sáñt di toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Turkey RRC report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modé Mog bagir de military council loi lorai solil de hálotor modé héndilla manúic ókkol aza gorí de zaga ókkolor modé landmine-or buwái aijjé de hínor cíkar ónor zoriya goru sólodde héndilla manúic ókkolor jan mal ókkol hári zargói, beca beci gáli ói aiyé de héndilla zaga hínor landmine-ore Mog bagir daittor hóttun aijja tuwaiyóna tulí lodde héndilla Mog bagir de héndilla Arkan Times-or modé yó Mongdor bútottin nam nohoiyá ekzone report goijjé. Héndilla kessú Rohingyar fara ókkolor modé landmine ókkol sáf gorí aiyé de zaga hínor nam de Italia fara, Zula fara, Horitura fara, Sueza, Guna fara, héndilla Kebe, ondilla aró Zeri fara de, héndilla aró Butidong de Mongdo side-or modé manúic ókkol aza gorí de zaga hínot landmine-ore sáf goríyóna zaibo de híyanor fúañtina. Héndilla Bangladecór kessú manúic ókkol Bormar side-or modé bekanuni aiyóna zailla ókkole mas ókkol dóredde héndilla sózonor uore foijjonto Bangladecór zaillar manúic Mog bagir daiye gireftar goijjé. Yián óiye de Myanmar report. ASEAN decór sodor Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Muhammad Hassanor torfóttun héndilla Bormar ASEANor mabalare muúmikká zoldi hól gorí Bormar modé cánti boni aibólla buli kucíc gorí zaibolla buli Malaysiar Foreign Minister-or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtina Bormar bútore solodde mabala yián Bormalla no, fura ASEAN decór mabala buli yó Malaysiar torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtina Bormar bútore zoldi cánti boni aibólla buli Malaysia, Brunei, Thailand, Japanor torfóttuno mumikká lagatar modé mili kucíc gorí zaibolla toiyarit loibó de híyanor fúañtino ze honó surot gorí Bormar bútore cánti boni aibólla buli Malaysiattú asé de takot loiyóre kucíc gorí zaibolla toiyarit loibolla yó aros goijjé, aró fúañtino ASEAN decór torfóttuno sáñt dibolla yó aros. Yián óiye de Malaysia report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Folostin Gazar Hamasor zimmadar loiyóne razir bótoi larari bon goríbolla de mumikká duní decór bútore cánti boni aibólla razir bót óilde héndilla mabala yíanoré wafes hótom gorí zaibolla buli Israelor hókumotor torfóttun Hamasore aziya húñciyari diyé de híyanor fúañtino Israelor decóitta ókkol Hamase aij foijjonto bon gorí raikkí de híinoré mumikká aiyér de cónibaror 12 bajar bútore ekzon norinna eri nodedde óile mumikká abbaró Hamasor uore Israelor torfóttun hámla gorí zaibo buliyó Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun húñciyari diyé de híyanor fúañtino héndilla razir bót óilde mabala híyanoré yó báñgi félaibo buliyó héndilla Amerika de Israelor torfóttun dhañr dómki diyé de híyanor fúañtino mumikká ekzon eri nodedde óile becá-becí Hamasor uore de Gazar uore luksan foóñsaibolla toiyarit loibo buliyó héndilla Israelor hókumotor military IDF or hañsé elan goijjé. Yián óiye de Israel report. Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun aziya dinor modé yó Bormar bútore hátiyar dóijjé dháke ókkolore hátiyaror rastaré eri diyóna siyasi torof beggúne boithók gorí mabalaré decór bútore cánti boni aibólla buli hól gorí zaibolla buli Military Council or torfóttun aros goijjé de híyanor fúañtino beggúne NCA r boithókor modé cámil óibolla zibá Nationwide Ceasefire Agreement, NCA r modé cámil óibolla aros gorí aileyó héndilla PDF edde NUG de oinno dháke ókkolore yó siyasi torof mabalaré hól gorí zaibolla buli military torfóttun barbar aros goríleyó honókiya siyasi torof loi mabalaré hól gorí nuaiyér buliyó military chief or torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Military ye siyasi torof mabalaré hól goríbi hoileyó ARSA r torfóttun plane loiyóne héndilla decóittar uore matá saidde héndilla guli mari, sel mari, bout dhikka gorí, zulum gorí mari félai aiyér de héndilla military ye siyasi torof mabalaré hól goríbo hoódde yíanoré biccác gorá noza buliyó héndilla Bormar bútottun siyasi dháke ókkole military hoódde hotá yíanoré inkar goijjé. Mumikká siyasi torof boithók gorí mocora gorí zaibo hoileyó military ye decóittar uore kún gorá rukédde héndilla nái. ARSA r torfóttun decór bútore azadi torof bút gorína zará bút fa hítararé power gosí dibo hoódde yían ekkán misá hotá buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or Sittwe ekkafor modé Mog bagi de military council loiyóne becá-becí zaga ókkolot larái soledde híbar modé ekkafor modé asé de police military ókkolor family ókkolore oinno mikká Yangonot loizar goidde híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé héndilla Arakan State or bútore larái zoriya manúic ókkol hána fina loi, dabai ocút loi, oinno aró biyaram loi duk fadde híyanor fúañtino mumikká Arakan State or bútore insaniyotor modot nofadde óile becá-becí gura fuain de burá manúic ókkolor zan ókkol héndilla biyaram loi duk faibo buliyó UNICEF or torfóttun húñciyari diyé de híyanor fúañtino Arakan State or ekkafor cóoror modé larái soledde íbar modé Rohingya ókkolottún nizor zanoré basonor modé Mog bagi de military council or dunúwa dhair uore becá-becí ferecanir mukabela gorá foredde híyanor fúañtino ARSA r torfóttun military council e Rohingya ókkolore Rakhine de Rohingyar bútore naforot foida óde héndilla torika loi mabala ókkol gorí aiyédde híyanor modé basonot bicí muckil asé buliyó ferecanir sáñte Arakan Times or modé ekkafor bútottun ekzone report goijjé. Ar Rohingyalla yó dua goríballa yó aros. Yián óiye de Myanmar ekkaf report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnoré tehé dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.